Unumi nanoqarluartoq misissuinerup nutaap takutippaa. Paasisarlu tunngavigalugu Tunumi ukiumut nannuttassiissutaasartut amerlineqarnissaat Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaasa Naalakkersuisunut kaammattuutigaat. Tassami uagut partiitut taanna pingaartikkatsigu, piniartoqarfiit pingaartumik piniarnerinnangajammik inuussutissarsiutitinnut annertuumik iluaqutaasaqimmat. TV-kkut nutaarsiassiinerput aallartippoq, isiginnaarluarisi. Qulequtarisarput aallarniutigissavarput. Tunumi nanoqarluartoq misissuinerup nutaap takutippaa. Paasisarlu tunngavigalugu Tunumi ukiumut nannuttassiissutaasartut amerlineqarnissaat Siumup Inatsisartuni ilaasortaatitaasa Naalakkersuisunut kaammattuutigaat. Tunumi nannuttassiissutaasartut maanna katillugit ukiumut 60-iusut 80-inut amerlineqarpata nannut amerlassusaanut sunniuteqassangatinnagu Inatsisartuni ilaasortaq Siumumeersoq Lars Poulsen oqarpoq. Tassami ilisimatuussutsikkut oqariartuutigineqarpoq paasisat nalunaarusiami allaqqasut naapertorlugit aqutamik, aqutaalluarpat, 80 sinnerlugit pisassiisoqaraluarpat suli nungusaataanngitsumik kiisami piujuartitsisumik, 80 pisassiissutigineqaraluarpata, aarlerinartoqanngitsoq. Ittoqqortoormiini piniartut 35-nik, Tasiilap eqqaanilu piniartut 25-nik maanna nannuttassineqartarput. Pinngortitaleriffiup aaqqissugaanik Tunumi nannut amerlassusaanik 2023-mi kisitsisoqareersoq 2364 missaanniissasut inerniliisoqarpoq. Aqutsilluarnikkut ukiumut nannuttassiissutit 83-iuppata tamanna amerlassusaanut aamma sunniuteqassangatinneqanngilaq. Tassa nalunaarusiaq nutaaq saqqummernikuuvoq, tassanilu takuneqarsinnaavoq nannut aalaakaasorujussuarmik amerlassutsimikkut inissisimasimasut. Siumumeersup Anders Olsenip siorna siunnersuuteqarneratigut Kujataani nannuttassat sisamaniit qulinut amerlineqarput. Tunumi nannuttassat ukiortaamiit amerlineqarsinnaasut Lars Poulsen isumaqarpoq. Tassami uagut partiitut taanna pingaartikkatsigu, piniartoqarfiit pingaartumik piniarnerinnangajammik inuussutissarsiutitinnut annertuumik iluaqutaasaqimmat taanna piaartumik pissasoq kaammattuutigigipput. Tunumiinnaanngitsoq Avanersuarmi Upernaviullu eqqaani ukiumut nannuttassiissutaasartut amerlineqarsinnaanerat alloriarnerup tulleriisinnaagaa Inatsisartuni ilaasortat Siumumeersut aamma isumaqarput. Pingaarnertullu aamma oqaatiginngitsoorsinnaanngilara Avanersuarmi Upernaviullu eqqaani aamma alloriarnerni tullerni aamma eqqartugassaqartugut taanna oqaatigisinnaavara. Inatsisartuni ilaasortap Siumumeersup aalisartut piniartullu peqatigiiffiiniit kiisalu kattuffianniit ilalerneqarnissani neriuutigaa. Neriuppunga susassaqartut kattuffiit peqatigiiffiit kiisalu suliniaqatigiit tamakkununnga tunngasut tamatuminnga aamma oqariartuuteqarumaartut. Inatsisartuni ilaasortat Siumumeersut nannuttassat amerlineqarnissaannik Naalakkersuisut kaammattuuteqarnerat pillugu aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq akissuteqartinniarlugu sulissutigaarput. Nuummi atuarfik Samuel Kleinschmidtimi oqummik nassaartoqarnerata kingorna atuarfik suli matoqqavoq. Atuarfiit pisortaasa aamma meeqqanut atuarfinnullu ingerlatsiviup akornanni atuartitsinerup qulakkeerneqarnissaa qanimut suleqatigiissutigigaat ingerlaavartumillu aserfallatsaaliuisoqartarsimasoq borgmesterip oqaatigaa. Atuarfik Samuel Kleinschmidtimi inini arlalinni oqummik nassaartoqarnerata kingorna atuarfik oktoberip 16-ianni matuneqarpoq. Atuarfiup oqoqarneranut toqqaannartumik attuumassutilimmik atuartut akornanni napparsimalertoqarsimannginnera Avaaraq Olsenip ilisimatitsissutigaa. Askip oqunneranut toqqaannartumik ataassuserneqarsinnaasunik napparsimalersimasunik uppernarsaasoqanngilaq. Angajoqqaat meeqqami ersiuteqarnerat ernumassutigiugunikku peqqinnissaqarfimmut attaveqartoqarnissaa kaammattuutigaara. Atuarfiup oqoqarnera pissutigalugu ilaqutariit meerartami napparsimalernerannut aningaasartuutaat kommunip matussuserniarneraat Avaaraq Olsen KNR-imit aperaarput. Askimi pissutsit kingunerisaanik napparsimalertoqarsimaneranut nakorsamit uppernarsaammik pissarsinngilagut. Sulianillu saqqummertoqassagaluarpat malittarisassat atuuttut malillugit taakku isumagineqassapput. Atuarfik Samuel Kleinschmidtip matunera sioqqullugu atuarfik Ukaliusaq aamma oqummik eqqugaalluni matuneqarpoq. Maanna Nuummi atuarfiit marluk matunerisa kingunerisaanik atuartitsiviusinnaasunik ajornartorsiorfiuvoq. Borgmesterip oqarnera naapertorlugu atuartut tamarmik Atuarfik Inussuup ammarnissaata tungaanut patajaatsumik atuartinneqarnissaat pillugu ininik agguataarinissamut ataatsimoortumik pilersaarusiaq kommunip sulissutigaa. Siumut ingerlarsortoqarnissaa qulakkeerniarlugu ingerlatsinermi sanaartornermilu ingerlatsiviit akimorlugit kommuni suliaqarpoq. Askip iluani silaannaap misissorneqarneranit inernerit utaqqimaarneqarput, Inussummilu ikuallattoqaratarnissaanut tissaluttaatilersuinerup naammassineqarnissaa sulissutigineqarluni. Suliaq pillugu atuarfiup internetsia atorlugu angajoqqaat paasissutissinneqartarumaartut, kommunillu nittartagaatigut paasissutissiisoqartassasoq tusagassiuutinullu nalunaaruteqartoqartassasoq borgmesteri nassuiaavoq. Nuummi atuarfiit marluk oqummik eqqugaanermi kingorna matuneqartunut suliami kinguaattoortoqannginnissaa pillugu qanimut suleqatigiittoqartoq aamma nassuiaatigaa. Atuartitsinerup pitsaasumik tunngaveqarluni ingerlatiinnarneqarsinnaanissaa qulakkeerniarlugu atuarfinni pisortat aamma meeqqanut atuarfeqarfinnullu ingerlatsiviit akornanni qanimut ataqatigiissaarineq kommunimit pilersinneqarpoq. Atuarfimmi aserfatsaaliuineq, eqqiaaneq, qalipaaneq, silaannarissarfinnillu misissuineq ukiup ingerlanerani ingerlaavartumik suliarineqarsimasut Kommuneqarfik Sermersuumi borgmesterip KNR-imut paasissutissiissutigaa. Sisimiut Kangerlussuarmi, akia Maniitsumi, Ameralimmilu ukioq manna naggaserlugu ullumi tallimanngornermi sunngiffimmi tuttunniartoqarsinnaavoq. Piniarnermut Naalakkersuisoqarfik tusagassiorfinnut taama nalunaaruteqarpoq. Inuussutissarsiutigalugu sunngiffimmilu pinialuttartut tuttunniarsinnaanissamut akuersissummik aappaagu 2026-mi qinnuteqarsinnaassappata pisanik nalunaaruteqarsimanissaat inatsisitigut piumasaqaataalernikuusoq Naalakkersuisoqarfiup ilisimatitsissutigaa. Taamaammat tuttunik umimmannillu pisanik nalunaaruteqarnissaq pingaaruteqartorujussuusoq Naalakkersuisoqarfik allappoq. Tuttunik umimmannillu pisanik nalunaaruteqarneq nittartakkakkut www.sullissivik.gl aqqutigalugu pisinnaavoq imaluunniit akuersissummik pisanik nalunaaruteqarnertalimmik kommunimut utertitsinikkut. Pisaqarsimanngikkaanni susaarsimanertut nalunaarutigineqassaaq. Piffissaliussap piniarfiusup naareernerani pisanik nalunaaruteqarnissamut ullut 14-it periarfissaapput. Kræftimik akiuiniarnermi nuna tamakkerlugu Neriuffiit Kattuffiat aningaasanik sulinermini atugassanik katersuinialeruttorpoq. KNR TV-lu tamatumunnga atatillugu tassuugu Qanorooqareerpat arfineq-pingasunut qiteqquppat toqqaannartumik aallakaatitsissaaq. Aningaasanik katersuiniarnissamut TV-kkut aallakaatitsinissamut Katuami ippassaq piareersartut assini ukunani takuneqarsinnaapput. KNR TV 2014-imiilli toqqaannartumik aallakaatitsisarnikkut peqataasarnera Neriuffiup isertitaanut malunnartumik sunniuteqartut kisitsisit takutippaat. Neriuffiup 2013-imi katersuiniarnermini aningaasat 600.000 koruunit isertippai. Atagu uku oqaluussisut ilaat, tigoraasut ilaat, apersulaarallartigu. Hallo, goddag, Mutsi. Goddag. Ukiulli tulliani 2014-imi isertitat 2,4 millioner koruuninik amerlanerupput. Nalunaarutigissavakka unnumman aningaasat katersorneqarsimasut tassaapput 4.763.338. Rekordileeqqippugut. Qujanarujussuaq. KNR TV-p katersuiniarluni toqqaannartumik aallakaatitsinermigut ilaatigut peqataasarneratigut aningaasat isertitat amerliartuinnarput. siornalu 4,7 millionit koruunit isertinneqarlutik. Ukioq mannalumi isertitaqarluaqqinnissaq Neriuffiup siulittaasuata Inger Eriksenip neriuutigaa. Neriuuteqakutsoorpugut aamma neriuutigerujussuarparput tapersersuilluartartut aamma tapersersuilluaqqikkumaartut. Nutaat aamma tapersersuerusussuseqartut aamma tapersersuilluarumaartut. Taanna qilanaarutigerujussuarparput aamma taamaattutoqaasarmata aamma ikiuuttartut aamma amerlajuaannartarmata neriuutigisorujussuarput aamma ikiuilluartoqarumaartut. Aningaasat Neriuffiup isertitaasa ilai kræftimik nappaateqartunut inummut ataatsimut 4500 koruunikkaarlugit likaatitut agguarneqartarput. Neriuffiit Kattuffiat kræftimik akiuiniarnermi qitiusussamik aamma illuliortitsileruttorpoq. Illu taanna aappaagu juunip 30-anni tigussallugu kattuffiup naatsorsuutigaa. Aningaasat atorfissaqaqisut siulittaasup tulliata Karina J. Filemonsenip oqaatigaa. Soorunami taanna illutaasatsinnut tunngasunik imaat, suliniutit ingerlajuartussaapput taavalu aamma tapiisarnerit. Taavalu aamma qaammarsaasoqarnissaanut tunngatillugu uani pivarput oqaloqatiginnittartut sineriak tamakkerlugu kingunerluutaasartut pillugit. Soorlu oqaloqatiginnittartunik amigaateqaratta taamaalluni tassunga aamma qaammarsaasussanik suliniuteqartussaavugut annertungaatsiartumik. Maanna allarluinnarmut saassaagut, nunanit allanit nutaarsiassat saqqummiutissagatsigit. Juutit upperluarniartut Yeshivap ilinniarfiini ilinniartut Israelimi sakkutuujusussaatitaasannginnerat inatsisinik unioqqutitsinerusoq eqqartuussivit qullersaanit aalajangiunneqarpoq. Sakkutuujusussaatitaasalernissaat akerliuffigalugu inuit 200.000-it missaanniittut Jerusalemimi ippassaq akerliussutsimik takutitsipput. The Times of Israel taama allappoq. We very much appreciate all the soldiers. Sakkutuut qujamasuutigisorujussuuagut inuunertik ulorianartorsiortillugu ulorianartorsiortinngikkaluarlugulu naalagaaffiup illersornissaa isumaginnittarmata. Kisianni pinngorartitsisut Toramillu ilinniartut suliaat qujamasuutigineqanngilluinnarput. Israelimi angutit arnallu 18-iliigaangata sakkutuunngoriartoqqusaasarput. Angutit sivikinnerpaamik ukiuni marlunni qaammatinilu arfineq-pingasuni arnallu ukiuni marlunni sakkutuujusussaatitaasarput. Brasiliami politiit illoqarfimmi Rio de Janeiromi pinerlunniaqatigiit ikiaroornartulerisut akiorniarlugit marlunngormat pakasaallutik suliaqarnerini toqutaasimasutut nalunaarsorneqartut amerleqqipput. Inuit 64-init ikinnerunngitsut toqutaasimasut oqartussanit nalunaarutigineqaqqaaraluarpoq. Toqutaasulli marloriaammik amerlanerusut paasinarsivoq. Inuit 132 taakkunani politiit sisamat toqutaasimasut Rio de Janeiromi oqartussat paasissutissiisut Reuters allappoq. Ullumikkut ulloq tassa Halloweeni. Ukiuni kingullerni nunatsinni aamma soqutigineqaleraluttuinnarpoq. Ullormullu tassunga isummat assigiinngeqaat. Halloweeni nunani allani ukiuni 2000-inik ikinnerunngitsuni iluartuutita toquneri eqqaaniarlugit ulloritinneqarpoq. Naalagiaraangatta atuagassaqarpugut. Tamannalu ilagiinnut lutherikkuusunut aamma eqqaaniaavigineqartarpoq. Pingaarnertut eqqaaniartarpagut toqukkut qimagutereernikut imatut eqqarsaatiginagu iluartuutita kisianni nammineq uagut asasagut qimagussimasut eqqaamaniarlugit. Evangelistip Matthæusip allagaa. Nunani allani ersinartunik atikkersorlutik Halloweenisiortarput. Aqagu iluartut ulluanni. Nunatsinnili tamanna ukiuni kingullerni aatsaat takussaajartulerpoq. Imatut nalliuttorsiutigineq ajorparput kisianni iluartut ulluat. Novembarip aallaqqaataani naalagiartarpugut. Altaboogini ilaareerpoq qangarsuarli Ileqquuvoq iluartup ulluani naalagaaqqatigiittarneq. Ileqqullu aamma allanngornerat palasip ima oqaluttuaraa. Naluarluunniit immaqa meeqqat amerlasuut iluartup ulluat nalliussisaripput ilagiinni. Kisianni taanna massakkut ileqqorineqalersoq immaqa allat nunaninngaanniit takusartakkatit naapertorlugit, nittartakkatigut nuannarilersimavaat aamma mitaarnermi ilaa kalaallit nuannarisaqaramik. Tigulluarsimarpasikkaat soorlu meeqqat taavalu ersinartukujunnik immaqa soqutigisaqarnerput aamma ilasaataasimassanerput naluara eqqoriaannarsinnaavara. Naak Halloweenimi meeqqanit qilanaarineqarluartaraluartoq inersimasut qanormita nalliussisarpaat? Imatorsuunngitsoq kisianni sooruna matukasuttorpat meeqqat sassaaffik tunisarpakka mamakujuttunik. Imatorsuaq soqutigivallaanngilara juullikisimi soqutigineruvoq. Tamannami aamma siulliarsunnit qaatuunneqanngilaq. Tassa uagut meeraagattali uatsinnut taanna ilinniartitsissutigineqarnikuunnginnami. Amerikamut atunnginnatta, Mexicomut atannginnatta, qallunaaninngaanniit ila sunniuteqarnikuunermut uagut. Taava iluartup ulluanik taasarparput uagut ila. Unnummut sumiiffiit ilaanni mitaartut takussaassapput. Halloweenimullu isummat assigiinngeqaat. Iffiorpugut Halloweenimut tunngasukujunnik. Taavalu katerisimaassuugut nuannisarlutalu kasuttoqattaarumaassagamik mamakujuttunik pinnanniarlutik. Naamivik pikissamaanngilanga aamma Halloweenertut uatsinnut kasuttortussat naamik imaat tikilluaqqunngilluinnarpagut tassa taamatut ila inuugatta, Halloweeni illersoraat taavalu Halloweenerneq ajortut ila taamaakkatta. Tassa unnummut arlaannik mitaassamaarpit? Ilimananngilaq. Qanorooq naanialissavarput, silamik ilimasaarut tullinnguuppoq, sapaatip akunnera naalluarisiuk ajunnginniarisilu.